한밤중의 냉장고. 나는 성령과 미래하였다. 주여, 무슨 일로 당신께서는 저를 택하셨나이까? 별로 특별한 이유는 없어. 장폴 사르트르 마을에서. 잠결에 문틈으로 보니 캄캄한 마루에서 아내가 냉장고 문을 열고 있다. 마룻바닥 위로 금가루를 뿌리며 흘러나오는 신성한 빛의 물결. 드디어 소문무성하던 우주선의 메인 게이트를 찾았구나. 아, 자칭 여중시설 보물찾기의 달인이야. 호박머리에 샌드크래커 눈을 붙인 난쟁이가 천천히 냉장고에서 걸어나와 아내를 포옹한다. 그렇소. 그 모든 평범한 냉장고들 틈에 숨어 우리는 지구방위대 레이더를 피해 무사히 잠입할 수 있었어. 오호. 감탄. 아내가 두 손을 모은다. 잘 들으시오. 우리는 지구상의 모든 생명체를 한 쌍씩 구출하기로 결정했어. 이제 일주일 뒤면 이 별에 종말이 올 거야. 오호. 깜짝 놀란 아내. 왜냐고? 이유는 없어. 술 취한 삐박과 놀라가 날아댕기다가 지구와 충돌할 예정이야. 이런 일을 재수에 옮겼다고 하지 않소? 이유는 없는 거요. 그런데 바로 당신이 선택되었어. 난장의 우주인은 아가미를 열심히 움직이며 인간의 말소리. 그러니까 그들에겐 저속한 보드게임용으로 쓰이는 어떤 빈약한 신호체계를 흉내낸다. 한 쌍이라고요? 그럼 우리 애들은? 엄마는? 그저 남편과 저만 가나요? 당신의 남편은 갈 수 없어. 애들도 물론이고 주색, 짠 음식, 시가렛, 트랜스 지방, 나이트라이프에 대한 광적 집착이 천부적으로 열동한 그의 몸을 망쳤어. 그는 임금님처럼 살았던 것이. 그는 긴 여행을 견디지 못할 거야. 그가 낳은 허약한 아이들은 열성 유전을 거듭하여 다시 타락한 인종을 번식시킬 거예요. 이번 지구인보다 더 못한 종족의 시조신이 될 거야. 오호. 이번엔 진짜 마음의 동요가 좀 있는 듯. 대신 우린 진심 깊은 한 남자를 당신의 이상적인 짝으로 선택했어. 보이조지라 부르는 자로 노래 부르는 일이 그의 업이요. 그의 성대는 탁월하게도 우리 아가미와 좀 닮았어. 이런 하필이면. 망설임의 아내가 술토를 물어뜯는다. 마침내 인생의 한 번쯤은 반짝이나 인류를 구할 사명이 이렇게 찾아왔다. 그간 얼마나 이 냉장고를 찾아 헤맸던가. 남자들의 우아한 외계인의 힘처럼 냉장고에 기대서 전단지를 표대려던 순간 특별한 삶을 이 제품이 가져다 줄 걸 직감했지. 오 나날이여 구질구질하며 이젠 빠이빠이다. 근데 보이조지가 걱정은 걱정이야. 이윽고 결심한 듯 아내는 물병을 잡으려는 몸짓으로 냉장고 안으로 고개를 들입니다. 전혀. 저마 직전의 한순간처럼 침묵과 어둠이 마루를 덮는다. A refrigerator in the middle of the night. The Holy Ghost and I held secret meetings. What is there about me, Lord, that has made you choose me? Nothing in particular. John Paul Sartre, the words. Half asleep, I saw through the crack in the door my wife opening the refrigerator in the dark kitchen. A sacred stream of light flew out, sprinkling holy powder onto the kitchen floor. She's finally found the main gate of the spaceship that so many rumors had mentioned. Ah, she who called herself the master treasure hunter in her junior high school days. A dwarf with a pumpkin head and Oreo cookie eyes slowly walked out of the refrigerator and hugged my wife. Yes, hiding among all the ordinary refrigerators, we were able to dodge Earth's defense radar and safely sneak in. Wow. Impressed, my wife brings me hands together. Listen carefully. We've decided to save a pair of each life form on Earth. Now, in a week, this planet will come to an end. Oh, my wife is surprised. Why? For no reason. A drunk Epopalula is going to fly around and collide with Earth. You call these things rotten luck, don't you? There is no reason, but you were chosen. The dwarf alien zealously moved his gills and imitated a human voice, which to them was some sort of weak signal, used in vulgar board games. A pair? Then what about our children? My mother? Are you just taking my husband and me? Your husband can't come, neither can your children. The fantastic obsession with booze and women, salty food,
cigarettes, trans fat, and then nightlife has ruined his innately inferior body. He had to live like a king. He won't be able to endure the long journey. The frail kids he bore have repeated recessive inheritance and will again breed a corrupt race. They will be the progenitor of a lesser kind than the current Earthlings. Oh, this time she really seems a bit disturbed. Instead, we have chosen a devout man for your ideal mate. He is a man called Boy George, and singing is his vocation. His vocal cords are so superior that they slightly resemble our gills. Darn, of all people. Hesitant, my wife bites her fingernails. At last a light, at least once in a lifetime. So this is how a mission to save the human race is given. How long have I wandered through this refrigerator searching, like men's elegant alien? I had leaned on the refrigerator and plagiarized a flyer. That moment, I knew by intuition that this product would bring me a special life. Oh, the days. How pathetic they were. It's now goodbye. I do worry about Boy George, though. At last, as if she had made up her mind, my wife makes a gesture as if to grab the water bottle and sticks her head into the refrigerator. That woman. Like the split second before ignition, silence and darkness cover the living room.